Ba, binilisan mo na, ayaw mo na. Pero to, gandang bulas. Grabe naman. Sus. Ganda ng bulay. Diyan yung bola natin kanina. Oh, dapat 'yan. Oh, hindi sila makashoot. Sagdug. Ah! Score kagad oh si Arman oh. Uluan. Ah, tuan. Patay na. Sure ball na yan. Oh, ulto. Tira Loy. Tira man. Kita. Panunorin ko pa si Gon maglaro. Mamaya na uuwi. Oh, trito. Trito, Loy. Wala tayo, Loy. Bawi, Loy. Bira. Loy, anong nangyari sa Loy? Medyo malaki-laki yata. Wari ko yun, ito ko. Tingnan, baka may butas yung bola. Trito. Oh, Porto. Kala mo big man. Kaya po. Pero mahina man lang. Delikado yung mga lakas. Tira, Loy. Nice, Loy. Sa'yo pa, Loy. Ganda sana, no? Dalawa. Habol. Nice. Okay, 5-2. Bira dong. Kana bahala dyan dong. Oh, 5-3. Oh, bira. Buti na lang. Tira to, gina to. Yun. Tubig. Paul. 5-2. Ah, 5-3, sorry. Mali. Gawin natin 5-4. Painom nga. Oh, inom na. All 5. Wala, Loy. Nakatatlo ka na, Loy, ha? Good. Okay. Nakasunod Loy. Ay, kasi natulas. Uli. Up! Wala, Loy. Nakaapat ka na, Loy. Oh, 6 na. 6-3. 6-3.
naglalaro. Oh, Tinatawagan ko number mo, ba't di nagre-ring? wala. Sira na naman. Nag-block naman pero message lang. At talaga. Hey! Grabe oh. Okay, 7. Patos ka na. Para magandang match up. Nandiyan ka. Nice man. Oh, galing. 6-4! 7-4, 7-4. 7-4, galing. Tropa yan, tropa! Sabagay. Walang papasahan! Tropa yan! Magkakampi yan! Buti na lang, hiningalis ko yan! Patos ka na. Para makahabol ka. Palitan mo, Gon. Buti na lang, hiningalis ko yan! 7-4, 7-4. Binigyan ni Joby kaso lang malaki din. Laki yan, hindi yan basta-bastang batibag ng katawan na yan. Ah! 9-4! 9-4, 9-4. Nice. Galing. 9-5! 9-5. Galing, galing. 9-5, 9-5. Loy! Bira Loy! Nice! 9-6, 9-6. Tatlo na lang. Yun. Zero 0-6. Oh, apat na lang, oh. Gon, ito na, oh, Gon. Sandali lang, sandali lang. Ayun lang, hindi suot pa yung pang ano. Makakalaro. Oh. Sayang ang pamasahe. 0-6, 0-6, pasok, pasok. Team Pacquiao yan, ha. Team Pacquiao. Tiraloy! Ah! Ay, lang. Ginulat mo eh. Okay. 1-6! Bawi, bawi, bawi. Nakarami ka na, wala ka pang score. Ay, pakita mo naman kayo ano, mga game ball mo. Good, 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 good. One six, 1-6. Ang oras na. 6:16. Gon, alas 6 G's pa. Oh, waga pa. Grabe no. Kaya nga. Kaya nga. Loy, huwag mo nang ulitin. Yeah. Atras! Patay. Oh. Dos na. 3-6 na pala. Oh, sorry. Ito na? Ito. Wala, tira ka. Wala. Butiki. 3-6. Score kayo. Nice, Loy. Tira, Loy. Tira. Wala! Wala! Walang niya! Na-distract si Mas Loloy. Oh, 4-6. Ano Loy? Score Loy!
Mamaya. Wala na, tapos na. Nice. Oh. 7. 37. Purna. 47. Oh. Oh, change. Change. 5 na. Nico. Nico, pasok Nico. Nico, pasok. Pasukin mo. Yung bata pa. Magandang ano yan. Puyat pa ako niyan ha. 5. Kung hindi pa ako. Kaya mo, Nico? Aabot sa... Pasok yan. Para makamat sila mga bata oh. Si Dong lang ano dyan. Teka lang, Reza. Are ba Nico? Pasok. Best player ka eh. Ayaw mo yata eh. Ayaw mo ata eh. Top silog player of the game eh. Ayos na yon. Oo. Pre, kaya ba? Gano'n mo lang ulit. Para maano. Sabi na tuloy mga buto pre. Sabi na tuloy mga buto. Ganun talaga sa ganun. Kampiyon! Kampiyon! 5. Pre, kalabog pala yun. Ba, huwag ka na magtanong, tira ka na lang, tira. Matuwa ka mo pala, tira. Basta may kumat! Basta may kumat! Tira, Manny. Manny Pacquiao. Bang! Palitan bulay, hindi makashot eh. Wala! 7-6, 6-7. 16-7. Walo. 6-8. Tiralay! Oh, 6-8 ha? Walo. Sino si Unyo? Wala pa rin, Lai! Nice! 7-8! Nako! Gebira na. Oh, wala pa rin. 7-8! Ka naman, nasa mga mo pre. Dos! Oh, 9. 7-9. 17-9. Tira, Jimmy. Tira, Jimmy. Pwisto, play. Nice. 0 na. 0. 7-0. Anis yan. Anis yan. Oo. Galing sa Kristan yan. Oo, galing sa Kristan yan eh. Patay na, tambak na. Pisot ng boss. Gay! Papalaga ka na dyan.
sir. 1396. Nice. 8-8-8-0. 8-0. 8-0. Loy. Tira ka dos, Loy. Para magkahabol. 8-0. Tira ka dos, Loy. Sa akin ano na platform, si Parhan, ang ganda. 8-0. Oo. 8-0 ha, 8-0. Patay na, 9. Walo lamang, walo. 8-0, 8-0. Kailangan yung dos. Wala ma, maaga pa, mag 6:30 pa lang. Wala, 8-0. Titira pa yan si Nico, nas lalo. Tira Jimmy. Patay. Loy, dos. Nice. 8-1. Nako, mahabol na kayo niyan. Di na kayo nag-score. De, bira. Ituan. Nako, tira, dos. Oh. Ito. Grabe oh. Nakakadalawa ka na. Still po. Oh, still pa oh. Oh. Ito. Tira! Patay. Baloy! Babaloy! Nice job. Maganda sana, Loy. Good. Ito. Okay, bira. Ay! Tira na yon. Kasi nandoon na si Lalim dalawa. Oo. Ito. Tinitira na yung mga gown talaga ng mga pang. Meron nga rin yung Etre. Lima na lang. Tira, Jimmy. Ha? Ano? Para ipangitingnan. Tawag slide mo, di kami tumawag ng tablet. Oh, 9-4. 9-4. Oh, 5 lamang nyo. Tira man. Oh, 5. Ayay. Ah! 0-5. Bumba. Nice. 0-5. Patay na. Wow. Pagpapalaro ba kayo pag lagi mag-laro? Oo, paglalong lalaro. Ay, palalaro namin ang ilalim yun eh. Kasi may tatakbo. Kahit ka pa yung bawi mo, putangin na, nakapasok.
sa amin na. Pag maliliit ang 05, tira. May screen na oh. Jimmy, tira. Wala, hindi maglalaro ito eh. Si Rigona. Ilaro yan. Kila, Sabi niya, hindi daw, di ba? kila Adam yan. Kila Adam. Kila Adam yan. Kailangan pala yan. Oo. Tapos yung ano pala, meron ka naman ng kasi Edward. Yung mga kayat ah. Tira. Oo. Apat na lang. 6-0. 06. Tira to. Oh. Nice, Nick. Akala ko nice. Okay pala. 6-1. 1-6. 16. Kami naman, makaka-anim kami ano. 1-6. Nice man. Kilala mo ba yung isa, yung si Balasi? 1-6. Oh, si Balasi. Dito, ayaw ko isama. Hindi, yun, ninyo. 1-6 mga kapuso. Maliit! Si Tenorio, lagi nakadilibra. Sabi nito, si Isa, 1-6. Oh, score Loy. Wala. Good. Nice man. Wala pa rin man. Tira man. Tira na yun dong. Ge! Tira. Dos. Okay. 1-7. sabi mo, tanong mo lang kaya, lukoy mo. 1-7, dos dong. Mga pansi ko. Patay na. 9. 1-9. Dalawa na lang. Hinabol na. Umiscore kayo. Nahabol na. Anong kulay niyo ba? Gray? 1-9. Okay. To. 2-9. Nice man. 2-0. Patay na. Nice. Ge. Hindi yan tatawag ng foul. Ewan ko lang sila Nico. Tira Nico. Isa ni kong ano? Malaki. Wala. Ayaw sumali. Hindi naman kailan sa Travel sana. 2-0. kulang sila eh. Si ano, yung may arthritis. Oo. Hindi na lalaro. Gwardiya. Hindi na makalaro. At tabay na. Hindi, mahina daw dito maglaro. Ha? Mahina maglaro. May na? Hindi tayo makano. May hina tayo din eh. Mismatch. Tinatamad na siya maglaro. Ito. Ay! Yari! Yari! Pustahan nila. 4-4. 4-0. Oo. Tira pa. Tira. Oh, 5-0. 5 na. Hindi ka lagi sa bola eh. Tira, Loy. Patay na. Nice. Tatlo. 5-2. Lumamag pa? Lamang pa rin sila ano. Nico. Lamang 3. 5-2. Yung bata rito na ano, yung pagkulang maglaro, yung napilayan. Hindi na naglaro. Oo, magaling na. Wala, naglaro na talaga siya sa ano. Sa mga komersya. Ay, maliit. Si Marvin. Pangalanan? Marvin. Magaling mag-dribble. No?
Patay na naman. Kajer yung nakaraan. Grabe. Good. Bunutan lang yan. Nakaraan. Eh, sabihin mo ka na ng liga. Loy, Kape ni Kajer yata. mag-gym ka ng isang linggo. Biro mo, binunot yung bula sa'yo. Pag nag-gym ka pa noon, hindi yun mabunot ni Alapag. 5-3. Ayun nga. Yun. Kajer. Alala mo din yun? No, galing. Sige, tira. Dadayain 5-3, 5-3. Okay lang basta walang gown. Nice! Galing! Six to. Tira, Jimmy! Patay na. Galing ah. 6 to. Nick, maganda yan ating laro natin ha. Pagpatuloy mo yan. Para ipasok ka ni coach palagi. 6 to. 4 lang. Pinalayo nyo eh. Dapat tinirahan nyo ng 3. 2 lang. Loloy. Wala si Loloy. Kailangan mag-gym. Counted. Wala, mag-gym pa si Loloy. Binunot pa naman bula. 6-4. 6-2 pala. Patay. Lakasan mo. Pangit pa rin. Six to. Paul. Loy, mga 10 ganon, Loy. Loy, pakita mo yung Biloy. 6-4. Tira. Sayang. Wala na. All na. Wala. 5 pa lang. 5. Isa na lang. 6-5. Nako. Oo. Nico, seryosohin mo na, Nico. Seryosohin mo niya. Sige to, tira to. Bagay mo yan. Labas. 6-5. Paul. Tira, Nick. Nice. No, yun, Nick. Pinutol. Paul. Tumawag. Marunong palang tumawag. Yay! Marunong din siya kung tumawag. 6-5. Tira! Warning for penalty. Patay na. Labas. Labas daw. Not counted. 6-5. Nagnakaw ka, Nico. Libre Nick. Tira. Nice. Daming mong fans, Nico ah. Patay! Okay. 7. 5-7. 7-5. Tira. Napiki. 7-5. Nice. 8-5. Tatlo uli. Dalawang dos lang yan eh. Dudong. Labas. Kuha ka. Tumira nga. Yehey!
7-5. Apat, 9 na. Warning na. Tira. Mga 3 tira, wala talaga. Oh, ano ba yan? Ay, tira, sayang. 9-5. Warning. Warning 5. Yeah. Nice man. Uy, patay kayo dyan. 9-6. Ang gusto ko may share lapa. Eh kasi parang yung shot ni Kung Po yung pati. Dapat bigyan mo rin ako ng kontrata yung chewing ko. Hindi lalaro yung pagkawala. Warning 5. Hindi sa akin mga kapag-ama ano ko talaga yun. Ganong alam naman niya na Tira. Counted. Isa na lang. Isang tira na lang kulang nyo. 9-6. Warning. Lapitan nyo, Nico. Titira yan. Titira nga. Sabi, niwan nyo eh. Dalawa. 7. Warning 7. dribble ka pa, nakatuko ka eh. May tendency magsagutan ka pa. Tapos na. Oh, tapos. Pang last talaga yan. Yan pa si Toto. Nice game to. Pang last talaga yan si Toto. Nice game.